الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wara terenkanda nan cu sukkuni ay gumma, ay xarimma, alminamma, a xirisimma, a sere dallante, a sere kurumba. Nan cagina Alla ɲaga terenkanda nan cuda, a do silamin cuda, hari be ganto terenkana. Tangayen do kisiyen do jamun do deje, arna ɲango da xada. No furun nema, yalli baba Adama, na lawar lenki kota ke silami suga ngi ɲangure. Alla wa su hakkantu. Ay ko ke Alla. A wa su hakkantu, a wa su alihalantu, a wa su moxontu. O ku kun xanpure nga siro moxo moxo, jikku ku an xotono ta, xa ɲaxen tayi, an pure nga moxo be laxara kati a tuwaxun ta sere maxa. Annabi ɲimme nga da benu raga nanti karin wa arjanna. A do a ga na bi sere be ga na kara ke karamoxo di an ga arjanna. Ma kude ken kutten ke. O ji kella o xotono siri. O ga na kamangollum payi, a da golli sire nga be ndabari. Je walla a bade jama nga be sallayi, walla a karamoxo nda koyi. Xa anta go yaxe nga kati huruku kun xibaru nga Alla ke maxa subhanahu wa ta'ala. O da Alla ɲaga duna ta sere su ga ti ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. A ga kingiɲe wure. O da Alla ɲaga a ni nema, a ni yonkinun nema, a ni xaburanu ɲuruwa, na neman gabe lagana jurumi kamma yello sirugani siruni. O da Alla ɲaga sere su ga ti ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. A do wattenga sikke, a da ga sakka, a da ga gilli. Ya Rabbi, Alla ga na sahana nga da watte ke, na konko bakka fatendi ka Alla mutaqina bil amsi. Silami wo silami ga kasondi, a ga yogonu xalle kaso yi mehede, ya soro ɲa maxa surangi ɲi kuy idraga, i soronti hi seda. Ya yi wat nanti ya yugo wadi makara ke, i xibari suntar ni katiya. Yelli Alla ga ni bagandi sokke noxondi, ni sagandi kati korenga. Seri wo seri ga gira manan babay, nan tan daga na buri mundi. Haranganta kasoyi, an ga da kebe mundu a ga nan paban kanne, an ta daga na, an daga mundu na Alla maxa. Yelli Alla ga nta xa terende kenya nimisey, na buren po senne, a halalen po barakinten po xalasinde, na saho da xay, na yonkin cahanne wondo da xada, na kaytun pinun ne wondi, na gollin pinun ne wondi, na kompon pinun ne wondi, na xarangun ne wondi ti Alla kallankaxunda horoma, benu ga killi mundiye nga yelli Alla ga na wisampin ne wonda xada, jinkille ke ke arna ken texe, na texe bane, na texe xedu, ko olu honga sada tejjina ko bu baxa, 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 baxa. Ke jinkille arna ke ken fereme a totalima ti Alla horomanda barake. Silami wo silami ga ti ashhadu an la ilaha illa Allah. Hammi ga nganda ga gilli anda ga saqa yelli Alla ga nan pammi ke jara na ɲaxa ɲin cura nan butte mura ti Alla horomanda barake. Yelli kalle nga no siruni fane ga fe nane wondo da. Lenki ari juma, xasanne xoxonen tampille, a do segu, hijiriya nga 1044 sino filli, a gemu octobre xason 16 2020. O ga taxo tampille ke si o jabinden kamma xo lada moxo xadi. A su'alil awwalu tirindin ni fana be ga yere, alimami nga nan cama ara kampanon pilli, an ni tugana kam moxo, futuron calle ɲani ketaba, laxancara ɲani ba, salli hana ɲani, saxofo ɲani ba, an na ɲa da ara kampanon pilli salli an palle. An ke nda da fillo lagaru kuwa salli, walla ma futuro ɲagani an da da futuro ŋara ka lagara ke ya salli. Fillo banu ku be gani sallan palle, an ni tugana kam moxo, o da ke jabi ta gabe. Al jawab, taqdiha kama fa'alahu al imam. Alimami ngara ɲa moxo be an na ɲana kunduɲa, qaida nga ci nan ngani al qada'u yahki al ada'a. Alimami nga nan piri ara kampano, an ga na i tugana, an ti gundana. Bo alimami mi gunda. An na ɲana Fatiha do sora, an na bangandini, an na dabarne, xo alimami xaba, salangumendi wo fi'luhu ka fi'l al bani. An ga na ɲi masala alimami nga da ara kampanon pilli salli, an palle sallendi. Allo kapay arakanci kandi ke. An ga na ro arakanci kandi ke be kundu, an ŋara kampanam, an ke ŋara kampanam pay kenya, an jallen panangun pay kenya. An doro ngindi, Almami ŋa na salamun nabari, an ga na giri, an ga ni ko arkanbanu benu tugana, kumpay ɲaana an calle lagaru ɲa yi. Xa an na xaranŋe ɲaana xo a ba almami ga ra ɲa moxo be ya. Na simma fami. Wa su'alu thani, question hillandi be ga yere a ti, problème ɲaani ya de, a ga yaxare ɲaani. Problème ŋi ya, ŋasamaye ŋi ya, jaxaliye ŋi ya, a ro yi xen xo maxa i ga na simme birenu, hari i ga na giri yigene, yigande ɲaani maxa ji ɲa yi i noxondi, i nta fi ga ra kebe yiga. Problème be ga di kita, i da warajaxe ɲa kita i kina falle. I sare le ɲaxare i kina falle. I kina ke daga jinkille ke na daga Italie, Alla da dema ma garno France, a saja da dema ma gi kahitunun kitana. Ke jarabi xusi kita halle. I wu, i nimisi. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Xabari i kori kina ga mungunu ke xibare mo xobe. Birenu i ga na me sa, haqqatunu i ga na me sa sin xeyi. An da karani maxa, ya nan ti jabini. An na famu de. Birenu xa, a ni jabi, a na diga mburun koni da. Vraiment i ga moxo be Alla yi me, a na du sage i yimme. I da daxa ke da mara mancu ɲaga o na du rakuto ɲaane a ga di kita. A ga di kita ho a na ri tagaye ɲa sama. Ka ke tora hay kamma de aljawab. O na ti axi yaxare ke da ŋa ni jabe ŋa, nas'alullaha lana wa lakumul maghfirata wat tawbata wal afwa. O da Alla ɲaaga o da nda xafariyen do junubun do yello ga na kara tubun kama yelli Alla ga na tubun laga wasaniya. Nga hinani be ko na, na'am, inna hada mu'sifun jiddan. Ngar kebe kundu ke toxente ni, kene igon torno. Kene igon torno anan cagena toro. A kendo ke jinkille siwutu, nan daga ke killi garawunde, ke killi kanunde. Alhamdulillah, Alla ga dema jofe Italie, a daga France ma i katunun gidana, ken bay jixalle a kita fonne si ina honnu mundu karama illa ngari hoho ma kenyi. Nanti ke moxo dan ken kita. Xa ɲana kan moxo anda diga men ko anda ɲama. Qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. Alla ga na kebe da kutuma ken bane kotiya ɲa. Noxo dun kulla ko be go maxa kattanke ŋa xa yaxare hina. An nan tuubi kata Alla. An na ho tallan ka ho tuubu ŋa. A do nimise, a do wuye, a do na golli sire ŋa ben dabari. Fa innal hasanati yudhhibna sayyi'ati. Golli suru, a do golli buran dengene. Hadisen ti, golli sire ɲa karni golli bure ŋa, golli bure ke a na buruxa. An na Alla hinko ni Alla ga an na gabondi. La hawla wala quwwata illa billahi konne an na gabondi. Masha Allah wala quwwata illa billah. An na maxa golle ke simmaye ndangindi buru. Ma ga na ni Alla karanga de xo junubu ke simmaye. Yo ken ken kanne ngabondi. Ken na junubu ke tallan xafariniya. Xa xo duna kute ke hammi ke ɲana kamma xo n kina gani ŋara bo kunda ro kundu. Ke hamminda suno ŋana gaban maxa na ho tornan caha ɲayi de. Wa amma wasiyatuna ila zawjiki, wasi be go maxa kattan kinai, ken ni finu filli bane kotiya. Fofana, a na tigitanga. A na muɲi, a na sabari, a na tigitanga, a na laga, a maxa ti golleran maxa digamen da, a maxa ti kese buɲata, i na ke a konanda. Gella ga na hari ɲara ga nta lagana ke kamma. A nan wara ware moxo sire. A yan pasanŋunta, a nan garde. Toujours a na toxo ke rona maxa digamen noxondi. Ken moxo kanunte ɲande. Seren kappalle mangana fonda bari hobe ga xo Alla kute ke me jarabi. Nan toxa suguna torondi. Matu tuwana be gani. A ti sere gana hari wulli yaxare ɲa, sere gana soyi wulli, sere gana sugi wullenŋa. An ga na soyayi, an ga na yawa saxu. I ke wa kanna, o da an xabila ga kalla, an xa maxa daga sugi wulli yaxarenŋa. Jurubunu ku do, lebunu ku do, yagunu ku, nan to na me warti tiya, na me baji tiya, golle feti. A ga na katu muɲi nan tigi tanga, a na kuru golle ke, sere sunta di ke gantan torno, an ga yaxana ɲa. A ga xo yaxare ɲimme na mugu nanti an kina do wandi yaxare wa dome, a na yaxaren torno, xa no kuyigo a torno sirnan kota xay. Har nanti sikka ɲaxendi bane, a ra wa problème ŋa. Surtout i da ɲaxendo i go laga, surtout a ɲaxen care, muxenta xay keta, i ti koy ndenta hoxoy bambara. Amma famu ba? Wa thaniyan, nga hillandi be konno an kina ke do, xo nga tan tigi tanga. Hinu be nu gara wa demana. An kina demana. Hado sere be kitan kagu ɲaxare ngana himbi an palle yelli Alla ga no tanga kenŋa, Alla no tanga kemeyi. Sere be kagu ɲaxare ŋa na himman palle, Allo tayiba, maro tayiba, ga na lemme tana kitan lemme ga hangana parna yaxare ke garde, hinu benu gande, manan pay kinna ŋa saru ɲani, ho hana, أن يعرف أنه إن فعل ذلك. Kine ke na tu nanti an kagu ɲaxare ŋa himbi an palle, an ga na yaxare ke toxo an ɲaxu ŋa, an ga da garde, an na tu nanti an pa ga da ke yaxare ga na suturiya kundu. A ga, ومن ستر مسلما في الدنيا ستره الله في الدنيا والآخرة. Sere be ga na silame ga na suturu duna noxon di, duna do laxara, Alla walla ga na a nan xa suturi. Haybe su nta xora ke, har nanti kati yaqqen da wara. Awa si haybe, xa da mani xa ɲa, i ta himbi kine ɲa halle kinen xusa wara. Jene ke hay tallan. Hay tallan cankiniya. An ga na ke yaxare garde ke kamma, an da misilimi yaxare laga, an da suturi. Sere ga na silame ga na suturi, an tuga do Alla maxa, a nan suturi duna a do laxara wasaniya. Hi hillandi be gande mana, pigitina ɲaqqen ŋa ga na himbi an palle. An na tu nan tangana tigita yaxare ke himbi halle, an ga na garde su, an da fi xoten boga kamma. An da bi ɲimme ɲabi sere be ga na fi xote bogu mumini kamma, duna fi xoto. Alla wala xara hi xoten bakkan kamma wa thalitha. Hi sikkandi be gande mana, muɲini ke yaxarin damme an na garde, يقوي الرجاء والمحبة بينه وبين أصهاره. Ke na jikken ɲa tallan cembendini an da an kallunu naxa. A do saxiraxun do hinne, ورابعا. Sabu naxatandi be gande mana, yaxaren gardene ke moxo kamma, an na tu nan cimme nanti Alla ga lahi, a da an xa wara ɲaxe ke palasi ŋa, a ɲaxe ɲa haga himbi an palle, a ga jeni an palle maganca, maga sarene, Alla ga lahi, an ke ɲigo xa hay lemmen kita berandi, a ɲaxe ke na kento a na toxo an payini tayi. Amma golle moxon pamo. وخامسا. Hi karagandi be gara wande mana, yaxaren gardene ke moxo kamma, لا قدر الله ولا سمح. Yelli Alla ga nta ke ɲa, Alla ga no tanga. Xo keme ga na le ɲaxaren kita sasa. Mangila ɲaxare keme da kita. Est-ce que a linŋa nda kine ke na xollon ta xa yimmendi? An ga ma kori kine ke na toxiya. A na toxi kompe, a na toxi remmu ŋure. A na toxo Alla sutura ŋure. Awa yaxare kebe hamma xa kunda ga himbi. Yogo wa le ɲaxare ni, yogo wa axi yaxare ni. وسادسا. Fi tummundi be gande mana. Muɲini ke xibare kamma, an na yaxaren toxi remmu ŋure, an na toxo yaxu ke, an na garde, an na tu nanti yaxaru ngabu, gabu, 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 yaxari ngabe sangen kite, i do kinanun pamayen ŋa meya. Tonŋu ɲani de, yaxaru yogonu wa sangana, har do kinanu ŋa na i me kamma, xa yaxaru yogonu sangen cabun kite, kinanu ŋa hama. Sino 6, sino 10 me na yaxare ɲi sonin kara honnan xaye, sino 10, a ma janaba yanqi ma urdun kuyu, awa sappe ɲi ga na kite ŋarno jindi ken xura. Yaxaru yogonu jeniyen cabu kori ɲani, fo an ti maxa keta soron na xalisin koyya. Yaxaru yogonu jeniyen cabu i ni kortene i dabarene a jenini an ta tu nanti jeni a ga na tunu, ma dugu ta halle. Yaxaru yogonu jeniyen cabu, i nemnu kuna horno attaye ɲa de, a ga xo duron kuma, i na ti huyu haya. I ga na kello wargan kasi, i ga na kina in telew, a ken ba xen xeya kundu, i ni hajun dabare. Yaxaru yogonu jeniyen cabu, yaxambanu kuro wa xenne yaxaru yogonu wa, ko de ke Allah. I ni hajun dabariya. Yaxaru yogonu jeniyen cabu, dogotoronu kuwan. Dogotoronu ga na ken, ga na ken, o ma saha, ke wiste passé ke ta, yaxare ni istimala wura, a ga na tunu, a na daga duro hidi. Yaxaru yogonu jeniyen cabu, jarandano be nu ga daga na xara ba, daru nan ken fata, amma no daru fata ambe lenki ani o wakate. Jarandano be ga daga na jare, jarandano yogonu be bange de. Yaxaru ku trompa inta xoto, i trompa inna new. A ke maxa keta ke, masha Allah, wala quwwata illa billah. Ke hay jarana, jaxa hay watte ɲa wallahi kunu wa samina. Hi segundi be ga nemana, ke hi muɲini. An na tu nanti ke moxo gaben ni sasa. Yaxaren nan pimbi kinen balle. Kembe buti ɲa. Ganni, ganni a joppe haqqati ke. I gunna muɲi a xote. Xa kota be ga xo lenki. A sanki de. Arna tange ɲa, arna kisiye ɲa, o yaxundo le ɲaxarundo, a yaxarunda. والسؤال الثالث. Ke su wo sikkandi be ga yere. مات والدهم. A ti haban fati 2009. Ama hoho toxo. A ganta a ɲi ga da kanŋuri kagun pana, yaxarin pana, a ɲa ga da kangabe ray. A fati falle kuna, yaxare ke da kanŋu kuriti, a ti ha, kanŋu benu ga ɲi ya i kine ga de riya, nanti ni ɲa ɲagaru ŋa mi kiniya, sasa faga fati kanŋun payi, korni fayi keta, xeye ɲano suwa foni. I da kanŋu ku wutu i di kini faba tugun ney, i tanda guy koy tagonŋa. Tagonŋa di ximan payi ti kanŋu ku waleri miliyo 55. I ti kine ke ko nanda, dagi gaga ndiri, o na xalisinun taxandi xeye ɲani, a dagi gaga a diri, a ti xalisinun pay, i di kanŋu ku gaga, million do tandume ŋujunen pay. I di gana ke haribi, Mali xalisinu ku Maliya, tigitiya. An na modinun xiri, i na ri xe mbogume di. Tayib, a do xalisinun daga, a ti harandan kelenki, i ma modi wari, i ma xalisi wari, habatu nga a taxu xalisinun di. A di katu jamu yi a kira. A da xalisin cu i ga takki furelle moygon haga xoro sasa, i hamunda i ŋa yasi moyenta. Na burenta. I da daga ke damma dammancu na ga duwawa, Alla gi takkerono ku xasidi moxo be al jawab. O na ti a ga yaxare kere ŋa ni jaabi ŋa, رحم الله الميت برحمته الواسعة وجميع موتانا. Alla ga na hinne ke fure, ti Alla hinne yurwande, a do silami hurencu law, yelli Alla ga na ke fure yaxarin panan baraji xeeriya. A ɲa silami yaxare, a ɲa yere wuru yaxare, a ɲa Allan kannana yaxare, a ɲa du tigitana yaxare, ke ga ɲa yaxaru yogono ku kanŋu ma butu. A ga na hay kuteneya, nan ta di kiɲa, walla ma na kuri kamma, Allan kanne me fe, arno warjaxa Alla kanuye, arno warjaxa kariye, arno warjaxa kande, annabi duwa ti ke, اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Amma golle moxon baham. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Haba tugunne kebe keta, yaxaru ku di gollen dabari, xa ma anu ku, ils sont bien faits, i da golle ke dabari moxo be gan xawa, i ga da kanŋu ŋutuni kini kinen xoxoy nan tandagi gaga. Wallahi, i da golle ɲaxo moxo be gan xawa. I ga na ku kini i go tana i manxa ɲalla bakka i do kinen xoxo nan naxa. Kine ke xoxo ne keta, xa haba tugunne keta, setane ra ke ɲamara sama ga ho dabarini kebe a ga maxa wana dabari. Noxudun xullaxu be go maxa katta xa kunŋa kenni xa ɲampa xa haba tugunne ke maxa. Kanŋu ku xeye ke xa yampay. فإن الله عفو يحب العفو. Alla wa yampayen munda. Alla ni yampana ɲa wa yampayen munda. Gelli xa ga ma gatu yampana jaraginta xay de, a ga haqqe ɲani, xa maxa ɲa, e toxon kaji de, fitinayi, xa maxa ɲa gajanŋeyi, xa maxa ɲa letan xibareyi. Kenna howa bonondini xa xabila ke di a gan xotona bore ke. Wa faniya. Nga hillandi be konna xana. ما يسهل لكم العفو. Hinu benu ga ra wa xa demana. Xa dan katu muɲini, xa dan ke xedi. Xa haba tugunne ke, a maxa ɲa xa da naxa fitinayi. A maxa ɲa xa da naxa letan xibar do gajanŋe ho hana. Nga da kebe ko ta hana ke nanti Alla wa yampana munda. Alla ni yampana ɲa wa yampana munda. Wa thaniyan, hillandi be ga ra wa xa demana, xa na tu sere su ga yampana, an xa tuga do Alla maxa ɲampan maxa, ar na yampona xa maxa. Wa thalitha, fi sikkandi be ga ra wa xa demana, xa ɲampa ku xa sunu di, xa na tu nanti keni foyi, Alla ga da ra kutu gelu duna ga ma taxu. Hari xa haba tugunne ke ga maxa ku xa sunu yiga ga na ɲi Alla ga na saha nanti xa nta ku yigana, hari imbe ɲaŋa ni bini, ma hari fayana ɲaŋa ni wutu, wallahi xa nta yigana. Wa rabi'an, hina xa tani be ga ra wa xa demana, ku do xa ɲampa xa haba tugunne ke ma ku ki xalisinu di, xa na tu nanti xalisin do yaxaren fitina, sere be ya kisina ya Alla xo, a xa haba tugunne bane hede. Sere be ga kisini ya yaxaren fitina, Alla xo. Sere be ga kisini igon fitina, Alla xo. Sere be ga kisini naburen fitina, Alla xo. Surtout a ga ni xa haba tugunne ke, fo ga nta maxa miliyo tandume wujuna ga na kello seren kitten noxondi. Problème mari. Problème li de. Xa haba tugunne ke ma gollen ken ken cirondi ken mene ken ken xura. Xa xa na tu, yaxaren jarabi, naburen jarabi, sere be ga kisini ya Alla xo. An na ɲi yogo, a kisinten ŋa yaxaren jarabi, naburen jarabi a ma kisayi. An na ɲi yogo, a kisinten ŋa awa naburen jarabi, yaxaren jarabi a ma kisayi. A toxo wa ke tan, ku karo hilli, ku paratinu hilli kandi xa gaben. Sere benu ga ma kisi yaxaru, sere benu ga yaxarun jarabi ŋari, sere benu sabariyen loxe ŋari yaxarin pin karanŋa. A do benu sabariyen loxe ŋari naburen pin karanŋa, kan parti xa gabenni. Sere ga ma ra hanna bogota yere, ti Alla na tu, Allahu a'lam. Parce que xalisin xibare ke ken ken na sella ɲayi. Sere do wa gilli, sere la wa daga na taxuwandi bera ŋa na kalan kato na sima gillo umura ɲa. A ra wa kutuban dabarini, a ni wani xallu ɲa hajiban. An ga na tan na sella ke ya hayi. An ti ni xalisin monondano ku an gabonta yaxarin jarabi ke xalisin jarabi nda sere gabe ɲa kitanan xoto yaxarin jarabi ŋa. Ken da bana de, yaxarin jarabi ke na mukke ɲa. Ken na mukke ɲa di menne. Ken xa ga banga be an ke, he, kono kartunu, ku do gundo be ga terene. Ku do sekkere be ga terene, ku ga na ti ndigamu. An piyan bay daga na xo, ŋa na mo ko xirise ga ti ille ŋa na kare kamene, an na fare ɲi sanke wure. An ga tu hare ke lora he sanke wure. Hare ndarno kompe di wo saka sanke wure. Ille ŋa na kare kanana ɲelengu, mexenci ko, turasini mata pati kiyen ko sabugu. An ga yogo ɲini dingira, a ga nta xawa no xo, hare ga nta xawa, sanke wure moxo be. Yaxarin piki ga na ti in bange. An bay daga na yogonu, an bay daga na seran dambu wani ken babu di kube nan ga nta hara simmana, nanti wattin tonay. Wa khamisa. I karagandi be ga xa demana mungunu ke xibare, saha ke be ga xa maxa, mare ke be ga xa maxa, barke ke be xa ga da kita xa habay, ken ɲa n pasu xa da ke xalisiya wa sadisa. I tumundi be ga xa de mungunu ke xalisiya, sumpu ke be ga xa da xa haba tugunne ke naxa, an pasu ke xalisiya nke maxa. Wa sabi'a, i ɲerundi be ga xa demana, a xa mungu ke xalisiya, lastum bid'an fi hadha. A xa xa, ke ma joppa xa xa bane heti ke. Sere be hawa tugundu ŋa ta xa xa na burani ke ɲemene ya. An ta ɲemene. Duma, duna, o kiɲi duna la gare ɲayi wo. Bonen ken na partu ɲayi ta. Wa samina. Fi segundi be ga xa demana. Mungunu ke xibare honne. A xa nta tu ho be ga xa da ke xe, a xa nta tu xeeri be ga xa da ke halle. Wa tasiya, hi kabundi be ga xa de mungunu ke xibare, xa habatu gunne ke ga haybe kundu a ga yagu, ay menga jimi xada, ken na baga. Wa ashira, hi tamundi be ga xa de mana mungunu ke xibare, masha Allah, yelle Allah na lato, xa ga na sigi xa habatu gunne ke furen kamma kota su, a xa mungunu ke xalisiya. Xa ga na tammu ke xalisiya. Allah ga na kiɲe kota be, xa ga na siga kamma, a xa nimisini, a xa ga na tambu xalisi ke hobe. Tammundo bana ni ngani kebe, xa ga na simmay, a ga xa mungunu xibare ke honne, a xa ga perdi xa habe kebe mumanga, ke ɲan xoto ke xalisiya, xa kesu maxa fose de, a ga haqqe ɲani, xa ga na ti xante an banay, xa na tambu tammundi moxo sire, soninkaxu tambunde, amma ga ɲa letambi, amma ga ɲa gajanŋe, ken na xuto ɲarono qabila ke da, ndaga bakkadi ma lemmu, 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 wa su'alu rabi'u. Keso na xasanni ɲa ha yeran kunne. Kune ngali kafaran ga na, kune ngali kafaran na sere la ga na soron ga na kune ke muganga ba. Ma hari soron ga ma mugu an ga kunana, an ga kuna ken tan, an ga maxa a dabari alkafara ɲa. Parce que i ke de mi Allah kuteye go a dabarini. I kune ti wallahi i ndaxa ke Allah kuteye ɲaana. Xa i ga kunana sere wo sere ma mugu. I yille katta Allah kuteye ke i da dabari. Alkafara ɲaani ya ba ma ayi sere ga ma kune ke mugu alkafara ntiya aljawab. O na ti axi kere ŋa ni jaabe ŋa, na'am, talzamuka alkaffara. Alkafara nan lajiminiya. Kune ŋa alkafara mpe sharti ya nanti ma soron ga na mugu an ga kunana. An ke ɲimme ga tu nan tan kuna. An maxa kune mbagandi yaxe maxa, an na alkafara ɲa bagandini. A ho sire, sere ga ne Allah kuteyen ka maxa kune nanti wallahi ntaxa ke Allah kuteye ɲaana. A ma xura. An na maxa daga alkafara xa kiɲandu xadi. Tuubi katta Allah yi, an na nimisi, an na kanu, an na mperon xara. Gelli seytaane ga na funa ŋa sembe. An ga na illa dabarni xadi, an na illa tuubini xadi wa hakada. Faranga ma kuna, an na golle moxon paham. Masha Allah, wala quwwata illa billah. A ti ke ta, i ke, i kilun taxa, a ga na ɲi kunnun ke ɲaagani su, i kilun taxa alkafara ke haqqen ni bawo, i ga ra ken dabari tabe xen pantay, nanti wallahi ntaxa ke ɲaana, i na dabari. I ke da simma nanti alkafara nta ke ŋa bo sero mi bo i kune ke sere ma mugu, i kilun taxa alkafara ke haqqen ɲi meri, an kilu ga nta alkafara ke haqqen ni pakkille men tanga, surtout, an ma ɲa nanti alkafara ni. Wa su'alul khamisu, keso karagandi ɲa ha yeren kunne. Kune ŋa alkafara ŋa ne sere ŋa kattan billa ga bagandini. An callu kudan cumu kudan jakkanu kuntara gene ya ba, aljawab la. I ra gene. I do kenta menda kille. Alkafara ke ŋa na an xanne ŋa tambu a na ga an xanne ŋa i fanna tu an ga ma tu ga su. Alqiyama gummani Allah wa kaman tambu na yi. Xawure he nanti an ga ma ŋa alkafara bagandi su an calle marage, an jakka marage, hara ga ne sere kalle alkafara arno tanga. Walla sere ga na saxuli yaxare batte sun xaso nken noxonni kun ŋa alkafara be alkafara xoto ŋa ni kumbe nuwa. Hari kuɲa da kama ŋa ma dabari su, a salle lagene ya, a jakka lagene ya, a ga ni moxontu wa su'alu sadisu. Kesu wo sikkandi ɲa hayira ta Allah di, Allah mi ɲa xarangana. I fa ba jirondi modin xarange ɲimme di. Xa Allah mi ɲa xarangana yi, ken cabo da i ke ga da wari sere, wo sere ga ni tuwana ŋa, i na tuwana cumunda, i wa tuwana cu xanunu ti Allah yi. Tirindinde be gi maxa sasa, yaxarin tuwanan xa, i ga na hari yaxarin tuwanan xa wari yo, a daga i na ken xa xalu ba? Xo i ga i gu tuwanu ku ga xanunu ti Alla, i ke ke tuwana ɲa ligi na ŋa ɲi de. A yaxari man xa i ra wa xa xanunu ba, walla ken ga ni yaxaren ŋa i ma xa xanu, al jawabu na tanda jabe, naam, Alla wa yaxarin tuwanan xanunu, xa na toxo an condo men, an na duwa da. Yo, parce que a ga na i sasa kina gume ga heti, nanti ken da ŋa munna, muskila mari ba. A ga na i kina gume ga ne muskila ntallan xoro, kina gume ndan xanu tantuwaxu ke, Kartuma, vraiment Alla yimme an dan pilli ŋi ndan tuwaxu ke. Hara ŋa na tantuwaxu ke, an ga ti Alla yimme da hilli ŋa nda, kine ŋa na ke mugu, a xa wa dangini kawla xay, amma famo. Yo, ken bire ke ta yaxare ŋa ne xanin tuwana ŋa, an na xanu tan condo me ke ay ti Alla hinŋa, an na wakkila lemmo ŋa nan xaraman xare mun na ɲa tuwanoy, an na duwa da. Yigon ke ŋa ne kuna, a xaramoxo, vraiment Alla yimme an dan pilta. A wan xaɲu tu ho ho yan tuwaxu ke halle. O duwa ŋa ne yelli Alla ga na ŋuyum putu, pakkille men ta yere. Annabi ɲimme na ko nan di sere ga na sere xanu ti Alla yi, har tuwaxu ga nta maxa. An da wara kaman xalasinte, a jikkun cire, kelle an da xanu ti Alla, annabi ti an na kona kaman da. Wa su'alu sabiu, question ɲernu be ga yiran kunne, a ti kena, Dawun, non, Dawun Tawun hede. Amérique latine, da sima Dawun Tawun ken ni, niyo kunwa. I kena Amérique latine yi, i kun maxa dono, futuron do saxu hon naxa, an da na ŋeɲe 40 miltidi. Keta, awa, i na xusa futuro ŋara haqatin na dangi, saxu hon nari, i ni su salli dome du bane, i ti na ken ɲa to ga moxo be aljawab, o na ti Amérique ke ke dangani, Amérique latine ke ke dangani, kebe go magana ko ne jabe ŋa, an digame ke ga na kebe ko ya, hayo go futuro ke do saxu hon naxa ɲande fo. Nda simmari, futuro do saxu hon naxa ɲande fo. Ama ɲa go nanti uro ke mumande fo. Futuro do saxu hon ɲa ga na ni ga defo, xa daga futuro lippay. A ga na terinke, 40 milti ya ga ni. A ga na wara, a na dangi honne, a ga na ga saxu hon calli. Bawo, a na xo, an digame ke ma koy nanti xo uro ke me deppen ni burde. Saxu hon do futuro naxa ɲa deppen ni. Gella gane wuro ke yimme a deppen ga ni. Masha, parce que na simma hari sudeminu haqqatinu warini. Wuro na gillo, a na gillo, haqqatinu ga wuro na defo. Lemine go a ti ga daga no, sudeni ita halanga, i kere simma, ti ma duna ngiri. Mexen ci ko wuro, torase di mata a ɲa xa ŋa kiyen ŋa. Yo kembin dambe, a ga na i kape, a ga ko France me kembire, fa na di hari wacca. Wuro ŋa na mani, wuro ŋa na deho ane ba, kiyen ŋa na gillo. 23 heures n xawara, 23 heures demi, minuit, sakka sunga so tarawih nahila. Walla har nahila mega a ga na deho nan kiɲe degere goy. Bon, kembin dambe ne mamu ku Saudin xarle maye goy. Nanti ke ke maxa ke, in kusi kahume ita. Ayan pasangunte i ga tini na ɲa moxo be, na defondi moxo buru ken da. Iro a kappa me lo jurungali halan moxon da. Wa su'alu thaminu, kesi wo segundi be ga yen kono a ke xare go ati, ruqyangume go wa jinnan ŋatti ɲani, i ga daga xarangana go bange jinnan xarangana go a ga xarangiya. A ga xarangiya keta, a wa katini ali halan, a wa katini dingiranu sugi, a wa katini dingiranu wa. Dingiranu benu yaxaren ki na gan xawa nan kati kunŋa. I watu ke nanti gon nan kati yaxaren ŋa an targana. Keta mani kandi da samandi xo jarande ke gani. I na ti xo jaranden karan ɲa gani, ma ni basun tay an kati yaba. I kombonu, i heqqunŋure, i xannu, bironu mi lawra. An na mugu ti jinna ke taxuno ɲayi. Jinna nga taxu dingira be ngana i xaranŋa. I fannan katu dono nga kuro jinna ke na daga aljawab. Wona ti yaxare ke danga wa hobe kono jabe nga. Xoron duro xoto sere suga tu nan tammala hi ruqyayi. Alla he ɲana turunŋe ɲayi. Duro xoto bugu jinnan xaranga nan konti an nan da ka hi turunŋu nga. Xa maxa jinnan xaranga non toxo bonondi. Xa maxa sunna gumun toxo lagana bonondi. Keta ke yaxare ke na simma keta jinnan xaranga nan cuna kunduwa. A na yogonu wani kunŋa xaranga yaxarun ŋa kun xalasinto ɲani. Kunta jarabini yaxaray, kunta katini yaxare dingira munnuwa. Kun be turunŋuwa, kun ma turunŋaxu do jinnan xaranŋaxu bilsameri, jinnan xaranga na miga dando yaxare laga. Ar ken baga, an ga tu Alla nta yalla hina turunŋe ɲayi. Daga turunŋun cappandi, bogu ku sappandi, ku hamunde ɲarni ti Qur'anay, adal kitabi wa sunna, na soronde mani jarni sellandi, na watten bogiya. Anta telle jinnan xaranga na suda, ruqyan pakkati, an nan kati yaxare, anta dagana. A kamante ɲani, a na xanu ya ɲa girindini. Sakkante kume noxu mullu, yaxaren kombonu, a heqqen ŋure, a tanxannu, a togon naxa, mala wura. Xa maxa sangati yaxarun paqilun ŋa, xa maxa yaxarun paqilun pay, ke he jarandey, ke ɲi na raga na watten ŋa ra yaxare ke ya, na watten ŋa ra an ken xa yimme. Jinnan ta pala ke jinnan ken ni man jinnan dambe. An ken ta pala su kita yaxaren patendi ma dingira mullu. Jinna ke an dagano ba man ke ɲana mundan nan dagano. Xoron maxa sunna gumun toxo laga na bonondi. Xoron maxa ɲa xoron kana lay. On kana lay de, on cage, on kana lay. Xa maxa sangati wandi le ɲaxaron ŋa, a do wandi yaxu, xa maxa i mexendi. Yaxaren torompanden nan ne wa ɲa hako nan da ko. Noxonun kullaxu be gi maxa katta yaxarun ŋa. An da mugu de, i maxa de o katta ku jinnan xaraŋano yimme ya. Sere maxa ɲa i man kara ga na lagata, i na ti jinna ɲa. Noxo ga na wutu, jinna ɲa. Noxo ga na kutu wala, a ga na dalla ma yaxi, yaxare be ga taxun ti mi hari kara yere, Europonu kummani se, i ga ma ki da kita. Yaxare nga boy ɲanda ken cabu jinnan ta ke suwa. Wa saniyan, wasi hillandi be gi maxa katta yaxarun ŋa i ni faqilen toxo duli. Yaxare su imme ga tunan talla wa xaranŋa. An targa na nga daga na katta sere tan xaranŋa keta. Jinna gumu ku wara ke kide, ke peti muxe de, mun dalba ku galle ke yani muxe, kun ŋa toxonu wani, a do ali hadanu yogonu, gundonu ɲana kun yogonu maxa, serenti tunu, a ganti yimmenu, xa kubenu ga sina Qur'ana ke a xaranŋa, Qur'ana ke bane ya gani ketan ken xa da xara, Allah wa xaranŋa nduwa, an daga mana taxu wandi gori, an da anti milinge. Est-ce que an ni ga me ke fam? An ta daga na. Yaxare wo yaxare, an kina ga xara, an kina yimme na ruqya labaranŋa. Maxa daga sere sagata. Wa thalithan, nga yi sikkandi be konno yaxaru kura wasinŋa. An ga daga na sere sagata yugo, ruqya gume sagata, an bane maxa daga. An ga na daga maxa dunŋe an dan xidi kesu haramunde ɲano maxa. Warabiyan. Hi ɲaxatandi be nga yaxarun konsaye ne ta sere be jinnan ŋa tingiya. An ga na da xara jinnan xaranŋana ke. Maxa dunŋe a ni kitten jaxu haran ɲimme ɲa kamma. Sawlin ko tuwanu na ken bangandi. Hafizahumullah. Ulama ul aqida was sunna wal manhaj. I tan ta daga na ruqyangume nga katini yaxare nga harayin kolla. Hari musoru ɲa ga na yi. Musorunu koyogonu nti i sala keɲani. Kala nga toren kamma an kitten jaxu. An ga na an kitten jaxu yaxaren ɲinten kamma keta. A toxo maniya. Haranga na bara, an bakka moxondi. Maxa tinna ŋa ɲi de, dogotorunun xa ga katini, oro, inda bana. Dogotorunun ku katiye ke, i kullanta jarna min katayya. An ken xara wa jarna, haranga ma katay. An ken da ro xotu ku wa ta na xara na tupa i ma ke ay. Wa khamisa, nga hu be konno, wasi be konno, yaxarun na wasi karagandi. An ga na da xara jinnan xaranga na su bange, an ga sikka di, haraga ma katanga de. Nta daga na katanga, nta maxa katanga, haranga na sikka di a fayindi moxo, yaxe nga laxa laxa, a yaxan puju juga baka xa xuti xo gundu na lemme ɲaxe moxo, a tuwaji nanti, an ga sinda i golla. A bange ndaga yengara. Walla ma keta ke an daga jara bange keta ke nga dan numéro ŋutu, a wa to xanxillita, a ga saharuna kam moxo. Xoy da gana ha. An ga da fahamu nanti ke hamu nda contacte ɲallita, a numéro muxa bakkan téléphone de, an na Allah ɲaga saha ngalla maxa na maxa daga nuro hidi. Wa su'alu ta'ziyu. Ke su kabundi be ga yiran kunne. I haban fati sun kasu danginte ke. I mani haba yaxarin pana. Lenyugu sikki a na ke maxa, a do lenyaxaru sikki. Yaxare yogo ɲi haba maxa kake noxondi. A do i ke ɲaxare soxi meyi, ken bagu kake di xa ma wara de. Xa bo kake kendi. Lenyaxaru karagi yo maxa. A yaxarin cikkandi, ke ɲani amaɲo, ken xawa kake di lenyugu bane wa do kenna. Le awa, yaxare tana, ke ɲa maxa France. Lemmu, lenyugu naxati wa ke maxa a do lenyaxari mbane, xa ke ɲi ga di haba xata baka kompendiya, yaxunta do ken xa naxa. A yimme andi haba xollonta xa yimme ŋa na bagandi kompen. A di yaxun bagandi. Gelli sino tummi, a ga di haba xata baka kompen noxon. Sasa i hamunda nan digamu ke xibare ya kamma, xeye ke xibare. Ima, a di xoxono ku, nabure be ga rini, i ya ha kamma i ga taxuna de, i ya ha yigana de. A ga xe maxantalle mon xawan. Hari ke yaxare be a daga bogume, a remmun ko ŋa na kunna a remmun ɲayi. Bon, i ga na koni ma da, a na kora fahamu. Hari sibe ga roni haba kontundi, i xoxone go xawono ke, i xoxone go wono ken xama tempa su kita xalisin pinŋa, an da nta me fahamunu wa tan. I ken da do i ke me xotte, alhamdulillah, i ke na France ya. I bire moxo mi la sama, ki kani ma da laxaray, al jawab. O na ti a xeexare ke dangani jaabe ŋa, rahimallahu walidakum bi rahmatihil wasi'ati. Allah ga na hinne xa habay ti Allah hinne yuruwante, a do silami huren jule wasaniya. Nga hillandi be konno, amman kanan lay. A ko nan mankana Alla. An baba ga daga dingira kebe, sere ran tono ŋorni mene. An kana Alla, an gira ɲaxaro, an gira ɲugun nan kanu Alla, ke na bure ke duna kareneya, ke na bure ke be gi maxa kundu i bane xa Alla, xo an ga na ko moxo be, xemaxantalle moncu wa xoni. Sere be ga na kato ti xemaxantalle na bure, an na daga xuma dingire, dingira be yelli Alla ga nta koyon. Amman kana Alla na tu nanti Alla ya ga ɲaana ko munga. Xeeri ɲa ha ke maxa ke kundu yimme. An na lemme kita ga n bakka jarabi noxondi. Alle muntere yimme, alle ɲaxaren bay faranci. Alla barken do Alla horoman noxondi. Amma biri kutte ke noxondi a korni mani a ga na haranken tirindi an ga korna ɲaana da. Maganta maxa. A jare maganta kittello haramen noxondi. Alla xara ga bonno. A ro da ma kanda. السؤال العاشر, ke si wo tammunde ɲa ha yere. Yigo ɲa nabure ɲaana maxa. A nabur gume ɲa ni go ke. Hagida ɲaxaru ɲanda mun na maxa nantana ka xobo hoho da. A ti ma ken xobi yakkunda. I ma, xo i ma de ka xobo ni yakkunda. I ga na ti sasa i na ka xobo gida ɲaxaru kura hoho ka. I ma me ɲangi yakkunda. Ken ga moxo be sasa. الجواب, na tanda jabe, هذا من التبرعات. Ken ni baraji mullen golle ɲa ta, ken ta kahini wajibin nan ka xunga. Yo, an ɲaxu ku naxa hanya ŋajabanga, nan xoto an gira ɲaxarun naxa hanga. D'accord. Surtout a ga ra ga yaxi. Xo be ga xo baraji mulle, i dengi hijunga, i re muterendi, ka xo bida, ante kunda ɲaxun kencene me yere de. Alla wa ke ɲaana an gira ɲaxarun da, Alla wa ɲaana ɲaxun da, an gira ɲaxarun bina ga da ko, a sega maxa moye ga maxa dabari. Surtout arna la to kalle ga na ɲa, an ga na tanga da leɲugun toxo, an gira ɲaxaru ku takkenta kunda xeyende. Amari, a ga kalle ga na ɲa, masha Allah, wala quwwata illa billahi. An na mugu de, an ɲaxu ku, lemmu andi na xaba, lemmu ntandi na xaba, i kullo na xeyendiya. Xadi an ɲaxu ku rakke nga tebe di an xalisini kudi, an ɲaxu nga mun na habe kittay, an gira ɲaxaru kunta men kittay. I gonu ku ngira ɲaxarun ti xalisi ɲimme a mun na han kitti, yaxun bane ta. I yaxun bane ta, i yaxun bane ta. Ke ya hay mene, gida ɲaxaru ku Alla ga ma sere be wara jaxa sondon cire ke da, a na xusa suxu gida ɲigu ɲaxu ku da ni ɲa gubu donu ŋa yogonu na ti forcé me ga mbogowa. I gida ɲigon palle na kumu parce que pourquoi? I na gida ɲaxare ke i na hayiniya, i gida ɲigo ke yaqqe nga xeeri be di. A ga sangana xalisi be di, i kuɲa do kena saxe habe, a ga hudu ketana ke xalisi ŋa i kunta me ngidanay. Katumu ken ken ba Alla kite moxo ɲa, xa ga na ti xane xare ke toro ti keɲe. Alla kitiniya ken ŋa de. A gida ɲigo ŋa na ti na xa wara, imma xa xa dema, ama gollen curone, a ɲa sumbura mure. Xa nanti xa xane xare ki xuɲina hasi, a na tantaxay, a kitten taxay. Nanti bori manna tawa xa kina na buren xeerinni, xa kina ga mun na xa, a ya ma daga yaxina a ri ti a ga mun da. A raxe ŋa maro teni xa kunta a raxe na lo, xa man gulle ɲani. A no, ken ga raxe. Xa yaxare summa xa kine ngira ɲigon laga. A ga na ɲi xa, a ga yaqqe ngira ɲigo ŋa sanga na ti xa ma yi. Xaranta ke muɲi. Ma xa yaqqe ngira ɲigo, a ga sanga na ti xa gida ɲigo na bure. Xa gida ɲigo ŋa nta xala. Ay kundi menu, xara wa diga munu. Xa xonna ko kawante, teyu ŋa ko kawante, a xa teyi ne fe ke, a xa gubu do fe, xanta wandi yaxare ŋalla, a xanta wandi le ɲaxare ŋalla an pimpe, ndi xa xa yaxiya, a xa le ɲaxare ncare, a xa le ɲaxaru ɲaxana minna, xa watu kun xa kinonde ɲoxon na maxa dagi toro, bo tambo kebe garo a yan tugene. Moye ŋa maxa na kan xobe gida ɲaxarun da a na xobi da fofo nta ke ŋa. Xo a ga na me ɲa yaqqun xa da fontay. A ga na ni a yaqqun ga ma ko, a gida ɲugun pinaga, a gida ɲaxarun pinaga da ko. A na xobo gida ɲaxarun da, Alla ga na moye ɲa ŋa da, a na xobo gi yaqqun xa da, Alla ga moye ɲa ŋa da ŋa ni, ho wo yaqqun kun maxa, a re hari kaga heti, a ro ga mundi sahaba yi. والسؤال 11, ke su wo tammundin pay a do banandi. O tanna ke su wo tammundo banandi, yo, yaxare ke, yaxare gonda sahari ndambe go ko, an ga da sahari kebe ko nanti yaxarun ŋa gagana sasa, xa yaxarin duru a na gagana sasa. Wala yaxare gonda wutu, a da jarabi, a ta sire ɲani, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Awa, an ken xa, an billa ga wutu, Allahi, an na a moxondu sariyan karanŋa. Matu manti xarten do, yagen do, tamare. An ga da ko nanti wa ɲaana moxo be, nanti yaxare ŋa na ken moxo dabari su, a kiina na xanunuwa, a kiine ken taxa mungunayi, a na i korte xa he hoho heti. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Ma duramba su waray de. Ma duramba su waray. Ma duramba su waray. Hara ga na ni an ga da ko nanti a ra wa ɲaana, an ga da ko nanti a ni ɲa moxo be, bullanta ken konno sitti ke. Ala, an ke ŋa kata konno, ken ni an ke mbaxe ni ke baane ya. N ke xa hay digamunu katta duna. N kallunu winterin kana, neganu, n xaranmoxonu, n kisima a su partout. An ga na ɲaxa waxi moxo be, lanta ɲaana waxi kundunŋa. Matuma sakka, n jare xara ke te ni buru. Wala jala kaba, kaba ala ke ɲaŋi. Ɲaŋu. An na fam. والسؤال الثاني عشر. Tirindi tanpillandi no hillandi ɲa hay ke. A ti i di kiina ɲi ma a ti kongo a ba. Ke xara xibaren pinnanten ni buru. Allahu akbar. Ke xara xibare. N pay kata kebe kundu, a finnanten ni toro, a di moxon cuburondi a daru ŋa ɲi keranke, ke si wo sahana. Birenu minga sigi ŋa simmene. Allah. Ma kongo ali ma minnani ba. Mungu dingira ke. I di kiina ɲi no ɲa fofonti i di kiina naxa. Alla da wattiya wari yi toxo kannati duway. I kannati duway. Aw, ken kanu yandi bita keta, yaxare yego anti dangani sasa, i wa yaxare yego tu a ga jarandini. On kiɲeyi de, a tun kani Alla yi manga gemme sawaba yi a banŋe. Aw, i ton daga, i daga, i kiɲe yaxaren ŋa, i ti ke de, i kanna, a ti kanuyen baane ya ni, i ti, a ti ken paga ɲemeya. An da giri Alla, insha Allah. Sasa daga ro tandume dalayi an nalli. I na seliŋen xobo. I ti selin xobiyen ga ro hobe di. I ke sabari. A ti no, i na seliŋe ɲa xobo nte, i ga ɲaana sadaka ŋa, yo, i ti manti, i man kuta. Xa selin xobe ɲa ga ra di ke. Yalla. Yo. A ti yaxare ke ti ken di wo, a li teste ba, a ti to wallahi gan xora Alla maxa i maran teste. Sere ɲa nti da ŋa jarandini. A bara an ga da ke selen xibare be ko, haga ɲaŋi da xo kursinden pay ɲaana hotana da Alla ga he. Ken ni filla kappe ɲa. Ke bale ko tiyan. A ti yaxare ke butu, ma ga digan xoton konni da. Ta daga, o nta xona hay. I ti basun ta di. Ho ga di ke xoni ken kiti saxunte ŋa giri Alla. I daga. I daga, i yille, kati kinan, i kinan konpen ŋa. Xasunjatu billa ga dangi, xasunjatu dangiyen palle. Yuxu se jarabe ti tambu wutte ɲa yi. Na tambu ŋutu soronŋa tan. Awa gabanga be ga sigi sere su yi nanti sumundi ke haqqi hara kamanganti tu awa tambo ke kinniya. Noxu su mi kari. Ku xalisinu, i mi xobo kaŋŋe yi, i mi xobe gode yi, i mi xobe yirami, i yogonu, i ga ni kini, i di riniya, i na i mbelliya, i ni bi. Allahu akbar. Tambo ke gabo, nan gabo, i kina, i kina ya yaxallen cire. Birenu, a na butu, ke tambo su wuti mana. Anke, anti man nan ke ŋa de. Sino mani me ga yaxu ŋa ke jikku mana ŋa ke jikku ra ŋa kam moxo. Birenu xa na ti, Alla kite ɲa. Xel be ɲa da ŋo. I kina birenu, a na tambonu ku yogonu tuga, birenu, i ke yimmenu yogonu tuga. A ti kota bane ta ti de i ga saxurondi ke kuy nanti fo a na ŋa de. I ti fontiya. Ken da ɲa ti ke kilun bogoro hari ke yaxare banŋen daga ye ŋa yi mewo. Sakkanta ken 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 ke a na a sakkanta ke a ga ti dangani o nta xona hay. Fayda i ti xo kundu ɲa. Tambo ŋutini a tan, tambo ŋutini a tan. I ga la sameda mundi kina maxa. Marayi walla ɲille kata malinŋa. Ɲoŋaru ŋa ma duŋe, xa hi halle a duŋi maxa i yille. Masha Allah, wala quwwata illa billah. A ke ŋa a kamma tambonu ku, a wa tambu kutu ku tuga, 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 tuga na. Ma ti banan calle kiyani bayi daga téléphone dabari me. Ni yampay mundu siri i ti ayi n kina. Ɲa ɲampani maxa. I ke an dan toro, arno salle gabo. Ayo, i ti tambonu ku xibaare na kamma wa, ta ti tambonu ku wa, ta haga toxo 11000 ya, kari xallu. 10000 ya toxo, awa i ti ele arnano woni. I ke da haga hama me yi kundi gamu wahide. Kumbito, téléphone ya nanti kina fati. Allahu akbar. I ga da fati mugu direct. A ga ti ke be xallen toxo 10000, i da ke ɲa téléphone fina. I ti kina fa, a ti aha fati. A da ɲa toxo xana xo 10000 a tara tuga. A da tuga wuri, o sun cunka me kamma, o n canke me yi, a ga da gi kande a fati. Aw. Yaxaren ti i ga bakka, I ɲuxunte ɲambugu. I diren kuttu. Ken lemme haga sare a hayi maxa. An doro ŋa digame ken. Sasa tirindinde be gi maxa. I kina butte ke ga ni bakka tambonu ku tugande ŋa, butte ŋa ni ŋa na bakka haqqatunu yogonu. I ga na simme ke, i ga na simme ke ɲa ni ga kanna. Ma haqqe ŋa ya ba. Alla ga watu ga tambo ke wutu moxon cabu ɲa kundo. I ti na ke ya tirindi. Ado, i ra siti ke damma damma ɲa ga duwa ŋeyi, i kina malla na tuma kan na ro. Na ro malika finna non kittuni, na yonkin nema. A vraiment ɲaŋi da yaxallen cire, al jawab. O na ti axi yaxare ke da jaabe ŋa, رحم الله زوجك برحمته الواسعة وجميع موتانا. Alla ga na hinne an kina ke. Ado silami horencu lew. Kina sire ha iko. Ke ga ɲa yugu yogonuwa. An da problème kita. A ra wa sikkana nan tando wandi yugu ɲana dome. Wallahi. Alhamdulillah. A ma ɲa ke ɲaxallen dambe. Alla ga na yonkinne ma wa faniya. Nga hillandi be konnanda إن كان الأمر كما ذكرت. An ga na hinun ko moxo be gelli kundu a ga na ni su ke golla hexo korteya. Surtout a diga mutayi. Nan don da wona hay. Xabaru tuge Alla kam. فتوكلي على الله يا أمة الله. Tuge Alla kam. An kittun coxo Alla ni. Kebe ga dan kita kundu a dan kita ro dina ɲayi. Fofo ga da komen kita ro dina ŋa problème ntadi. Saymanu makara do ke dina ya. I di suharo ke dina. Annabi me kam mo ɲere. Kisi ga annabi kamalo ke dina. An ken daga jareya, an ga da kebe go kebe wari, hara ga na yi filla kappe ga he, an ken ga sikka nan ta no go filla kappe ya. Wajibi ɲanan kamma na wara دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. An da toxono, a ga na ɲa ga baxangati ke ɲa yi nan korte na problème kiɲanga. An ta da Alla na. A ba da Alla na. Almuhimmu an ken kisi korte ke ta. An kisi filla kappe ngolla ke. Ke tora be ga dan kita kundu, nke maxa kiyam pasangunta, an ga liganda ga jara maxa jara, ne kebe an ga sikka nan di filla kappe ɲa. O da Alla ɲa ganda a ga yalle Alla ga na kisiro tangayne ŋanda. Nan cahandi, nan kendendi, nan cewondi. Halle muku ni baraki anda, ni birandi anda, ni xorondi anda, nan toxi wure, ni toxo da mbattenga, nan ŋari jaxa kina sirey, an bire ke halle mummire ana Alla kitani yelle Alla ga na raga nane wonnanda. Yelli Alla ga nan juti xeeri nan pammin nan xa min ɲara. Junubun tanga, an kini ŋani buttu kara kebe junubun tanga. Manni ngati junubun tanga, ay metanda yampi maxa. Sere ga di sere na yampi maxa. Digamen tali a ga yampa maxa. Hillandi tambutiye kebe kunda ngara ko ngara kombo. An fo tufe, c'est pas ta faute. Ken ɲa xare yan, o kuce ken ɲa xare yelli Alla ga na kanda, yelli Alla ga na kanda, na kitten bogu ke golle di. Korte. Hey, inta tuwa de. Ken ɲa de. Ba hay guru maxa nanti korte mbarami a ɲeme. Nta anda ma harami bane kafira ŋuɲan. Seri su ga di tallo korten di kusa salle ke wara ke ta. Salle ŋana, sume ŋana, bo ho, ho anta ko danda kan to ni kafiriya. Arno tanga. والسؤال الثالث عشر. Tirindi 16, a ti na Europa i di kina di remmo. I kina Urdun gol ɲanga. Kota yogo wani ke giri, i kenta gol ni, i ni konta ke ata. I kina ken di remmo hugun nanga ba sella ke. I kina Urdun gol ɲanga ndayrini ma. Kota bane yani te i ga giri deben noxondi, i ga rini, i ga rono, i kompendi, i ga kiɲe bâtiment ŋure, ascenseur. I ga munna i n cege ascenseur ŋa. Masibe ga soron cegendini étage nun kamma. I ri yaxambanu soro naxati no ŋani. Keta, i ma xanu i nan kahiya ascenseur ke di, i di lo dome. Xo ascenseur ke noxon bittante. Bon, i do i gu ku maxa tinto me. Awa. Mati ke sege i ta ɲayi ke ta ba, escalier ɲayi ba. Walla i di wara, i di wara i kun cege, i keri masike wutu i bane, i yanqa, i ga kiɲe étage ŋa i bogu. I ga ra bahi xoore laga nanti wa ŋuɲini da futu, lemunu ku xa da futu, i suro naxati. Ti voilà. An ga bara kappoy masinga fiti keni, an moɲi yere ba. I ti إنا لله وإنا إليه راجعون. I do étage ɲanqa ga tawro dum. I wuru yanqa. I ke badama kulle munu way. Kudi ke tasintu kammo, i di holla kentu kammo. I da si, me gare ke nangu. I da siti ke damma damma ncu ɲaga yelli Alla ganti kompen koy kulle munu wa. Surtout ke bana nga bi kompen di. I kina Urdun goliɲaŋa, i renmu ku goliɲaŋa, i ku ŋa sellance da. Kudi ke konpe ke to kan moxo yimme hina. Ke haga da kanuyen turiya. Aljawab. O na ti a ga ga ni jaabe ŋa, insha Allah, ma takhafi. Alla ga na ni maxa kanu. Maxa kanu, maxa sono, tora suntan kita. Ŋa ni bakkan ko ŋa na bismillahi tawakkaltu ala Allah. A ra wa ɲi haga na maxa baxata, nan cangandin xawaramma. I do Hiburu ɲaŋeye heti, Hiburu ɲaŋeye ganni. I ma ɲa ŋalla, ti se ke kusuro na xata, an ga wuruna ku toxo. I parna ho dabaraŋa. Yaga pare na, nan kanu liya ta, et puis c'est tout, hein. Yo, ken ken pay to xoy na ti wuyi, keni misilmi yaxare ɲa, an ta munda, in ka hi sere yi go, in ka hi sere yi, ke ta ke, o n daga, o na sangandi de. N ke me ga kanna kule muni moxo be, n ga ɲi Faransi haqqati be. N ga na ku yaxaro, emma, n ga na kuru kullu hayni, i do ku sura, i do ku sigiretunu. N ga na ken toxo ko, bonjour. Allez, les enfants, ça va? N kusa toxo sange ɲa walli ya de, hakke ŋa kan ni ya moxo ndambe be di. Xatanto ɲa ɲi rawa xatan be ni sere ŋa an ga ta baka sere. Police ga lerni ken ɲi kundi hajun dabari. Police ga na hari ko ga yinti katta, i ni rono kaso ke ayta, i ni yigandi, ucce ga na kara, i ni bagandi. An ken danke, insha Allahu, ɲa ha konnanda. Mangari jaga nana ke konnanda. Pakkille men tan kitta. O dan kaliha Allah ikuna subhanahu wa ta'ala. An kina Urdun goliɲaŋa, Allah kenta gilli batte, na ni batte ɲan. Allah muku bakka, Allah kenta bakka, o dan kaliha Allah. An ɲimme xotte ke, an kina, an lemmu, an konpe ke, an bagazinu. Allah ga nan tanga. Kuni kutanan ni ba sere su ga ni hommono ndana ɲayi, kasana ɲa ga ni, fayana ɲa, gamo ndana ke yaxaru ɲayi. Yelli Allah ga na silami ɲi gonda yaxaren cu tanga. Wa su'alu rabi ashara. Ke su wo tammundi pay a do naxatandi. Sere yigo a na li kantaga ka ke ma ɲi me tagene. A da kompolle me haqqe wo da ba ko gardinge na ɲi kendi kata kompe mbilla ga a ɲi me ne tagene. Gardinge ke haga daga yaxare yigo a wutu de. A ga daro ken konpe di. Ken yaxare xa ga demani konpen tagana. Ko a do ken yaxare ga Allah kutana. Kagume ke tuwaxu ŋa di kan nanti gardinge ke de. I ga da kombolle me ke be ki nan tangana ka ke tanga katta kanga ɲemene. Yaxare ɲa faga maxa yerde. I ga Allah kutana. A kuru ken kamma. Aha. Ken xa kitan nan kamma ko aljawab, o na tan ŋa ni jaabe ŋa ni hobe yere, an ga na ko moxo be gelli kundu wa ga ni ke haramunte ɲa na kombo gume ke maxa. A ga na kuru ke kamma ni wara kamma, a na takken kita junubu ke, li annahu muawanatun ala al ma'siya, a na waji de ma Allah kutoyen kamma. Allah xa do kaba wala me de ma Allah kutoyen kamma, surtout dingira na ɲa dingira. Gardien ke na ɲa gori ɲa ŋa na yi, an ken na kun ŋara kunna, ya salam. Ya salam. Tammi si ga na kara a ga ɲi ti jaran gitta. Wa su'alul khamis ashara, ke su wo tammundo karagandi. A ti yaxinte ɲi i goye goye. Ho honte dana xa xanu halle, maxa gemme. A ga nta yigo ke ma, a da gidan ɲaxaru. I di bitta de. Ama ke kortendana ɲama haramu gondi duna sura kentu, go i bange seren sura kentu wa. A ti mi ga mbogo wa tang, i kina yi munda, i wi kina munda, i kina wi munda, i ki kina munda, finalement ŋa mi kina gi gollon ta goli menda di wara. I di ga yaxi i go tana, i da lemu hilli sara ken. I kine ga da yaxare be sagi kompendi, a do ken ma tenenŋo do tarata ɲa, a da ken xa gollon ta xa yimme. A yille yaxare tana wuttu, a do ken xa diga mundu ŋar na xa tang, a ti wa ken xa gollon ta xuna yimme ni sagen ti lemme, anta mullini ba. A ɲaxare ŋa lenna maxa da gaba, a ti mayna ɲana kambo, a xa fotu fe. I ga yaxare be munda, a xa da kende ɲama hoho ɲaniya, hoho nti dana xa. I ke yaxarin pana be ga daga, i ma yaxarin su kita ga ke bakka, xa da hele ya yaqqe ŋa, a xa na riti. Saxen di lemme xadi ko. Yaxare be yaxi ya wi kine maxa, a ti ken da su xa yaqqen nalle. Yaxare ke i kalle xaren da faren xiya. Nanti i da ɲigon kilun cigidiya. I bane kottiya, i da ɲigon bane ya hay maxa lay ɲigoy. I da ɲigon na maxa fi kita di batte ŋa, sasa in jagirni kombe, i di subhanallah. Subhanallah. I ke, i wi yaxun ŋa, i len care. Ken na loxo. Yo, astaghfirullah. Yaxare ke mati ken na loxo. N ke na ken kota, na kayu, ya noxo tampi haqqe. Ko yaxare ke golle higani toro moxo be, ndangi haqqe noxon di. Anda wari. Awa ti yaxare ke i kina ma ti da tulu faso an kompe ŋa yera. A ga na giri Allah yi. Sere suntarno an kompe ke da ɲa halle. A da n ke digame di kanu de. A ken xa kortendana ɲani. Ama haramu gundi. I da ke ya saxundo wori, o na duwi da malla wi tangana ke masibo. A ɲandi toro mangi baga ɲinallen ɲigon maxa. Alla di wori jaxa i go tana, i do ken da jida njoppa, a maxa yaxun bonondi maxa. Al jawab. O na ti jaaben ŋa. O na Alla ɲaaga subhanahu wa ta'ala, an ga na hinko moxo be gelli kundu wa ga na yi. Yelli Alla ga na ke, an kalle xare ke kan, an kalle xaren xase ke kandana, bogu ke kortende di. A, ken ni giji men katta ti ke ɲa yi. Anta yitu. Ken ŋi ɲere kortendano mara. Ken ŋi ɲere kortendano buru, ken ŋi ɲedi ga tenkuna ɲedi. An ga na ku ngirndi kota bane, ga na kortendana ŋari, gelli ya mara hankatay. O da Alla ɲaaga yelli Alla ga na ntanga a bonen da toxoran ŋa. Maxa farati an dudi ke ta de. Ayatul Kursi xaranŋe soxoba ne le. Kullu soxoba ne le. Maxa duge konte ke sugarno an do kina xa sekena xa lew. A maxa n telefo, maxa telefo, xa maxa me wari, xa maxa demi. An ga na farati an dudi ku ga na kata ŋure. An ga na ke yigo dan ke yaxu baga ɲi na ɲele kata ke bane, an ga ma molli fana ke be ga dan ke ta ke ɲa na sange ɲa. Bo ken bire ke da Alla hay tambutu gene hillandi ke danganiya. Aya mbaranga, aya rigira ɲaxarun na mbaranga, Alla ranken da, dangari jaxa kine tanayi, an da da me xanu, xanu ye ŋa xana xa jida njoppe, ho ho, amma xa ɲin kollantele ngandi kattiya, an da da gampaɲu. A ɲemme, pakkille men tan kitte, insha Allah, thumma insha Allah. Wa su'alu sadisa asara. Ke su wo tummundi, ke su wo tammuno tummundi ɲani. A ti 2009, Alay Ganda Fadiga rahimahullahu, Alla ga na hinlay. Gesere. I daga bugay a toyinten ga ɲi hôpitalin ŋa. I garo, kebe hay digamunu kundu, ke sogume ga ti wintu, i juman calle nin palle santu wa foy dumbe, wallahi. Ɲi non xay xamene. A guba. I ga daga bugu Alay Ganda yarna hinne i ga hôpital ke i do i go da me ɲi no. Ken xa ma ken gilli bakka Ganda yi ba. I da da me ɲi hôpital ke rakke ŋa i da me kuɲi ken xa wa juman calli nin palle. A ti da, modi moxo jagana, i ti modi fofonte, a sahanten ni. A ti anŋu ke 30 euro, 30 euro, an na halla modi ŋa. A na xobo. Awa, tamaray. A na duwi da, i ti basun da, insha Allah, mi gara jofandi. I kero Alay Ganda Fadiga kamma. Ma, Fadiga maxan dugane. I da i sakka, i da kuɲi. A ga ti da, modi moxo, a ga di nke. Modi moxo, i ti modi ŋa no fofonte. Tiro ko tanga nar ganna kuɲi da, tanduwi da. I ti insha Allahu ma ga da mugu. Awa i go ke ti. I munguno ku hilli suwa. 30 ke euro. I ma kini ŋa. Alay Ganda kuɲinde ke a do ga tinna nuwi da. I ma ga jo fandi ŋa. I kilu ŋa ra ka masasa. Xa kundu kundu i fay Mali ɲa di Bamako. Xalisi ke, xalisi ŋi ma xano, i do wa xalisi ke tugana sasa kundu. I gan xawana ga yirni moxo be. An da faham ba? Aljawa. O na ti jaaben ŋa axinda ŋa ni, an den ci me wula tondi. Wallahi, Fadiga maxan tugana. Alla ga na hinnay. A do silami horon cu lew. Yo, n daga bugay ke hôpital bisa. An ga ti an mungu, amma 30 ŋa ro ke kini ŋa, a do amma Ganda Fadiga farna xunjo fandi ŋa. Ke wuy, a ra wa ɲaana, parce que nke ga daga bogo hôpital ke, o girno ta, o daga umura ŋa. A fati no ku toxo umura ŋa. N kilu ŋa yi Makka, a do ɲi Makka. O ta ku ɲaxaman xolle ŋa. A be go na jammu ɲani tuwe. Ke ɲanda ko a ti, a ti xaramoxo, a ti ti, Alay Ganda Fadiga fati. Ntanti kammoxo, logo man toxo sikki kunduwa. Xa ken da ɲi umura ŋa presque on xawarini kumbito ɲe, o ri Faransi na ɲi Faransi. O ta yi bade ke. Salle ɲaŋa o su birniya, n kilu ŋa yi. No haji wagi an daga. O ga daga foye ke raxe, an ga tu soninkaxu ke moxo la samanten ni, o ga cen tangana buru. Ma Alay Ganda gari a yanqa ken foye ba matu, ke tanan daga sallay noxu tanana ken foye gori, o soninkaxu ken tadungene. Ga cen nan xoto mo, ken ga na Ganda nu kun callira, o tongono ken foye ba. O ga kiɲe gelli gelli falle foye ɲaxa tep. O kori har dangini me. Ndi haji wageda sigide. Ndi on ciki honkaran. I ti funun kullen men ɲaŋa xuna habe gay. An gumalle men ga na jolo kammun da, na ta n cedi a na yanqandi. Nugu na Isiyaxa garanke xiri wacca, a li gemoy. Nda garanke ke xiri. Jagana, an ti wallahi jagana ɲaana. O hay laqqe ɲa yi o korrono. An ti xa na minna, nda tagumance ke, o ga dingi nda kara, a ti toxo sikan batini modi, warni sasa kundu. A ri na hayre ɲa norondi. Nte pukurumba nda gi Saudiya de, a kuti Alay Ganda ga, Alay Ganda fati ke, rahimahullahu ta'ala, yelle Alla ga na hinne. Donc, an nan mungu do ke farannaxu do ke xalisi a ra wa ɲaana, parce que gande ga na kona n ke nda bire be, ke mine n ke wa umura ŋa. Bon, n ke ri ke ta bale ke girdi garda ke, Alla mungunu dayi. Xa ma tore, a ma tore, Allah subhanahu azza wa jalla. A da ke go dan ke 30 euro baraje n jaha gella kota. A da ganna kuɲinde ke da duwanŋe ke baraje n jaha gella kota. Nabure ke ke ta bo an ga ta wa maxa. An di n bayi de me ke be an ga da me sa singare. Xa na me fahamu xaran kakkala. O ga n xawa kitta moxo be a na ko nanda. Wa su'alu sabi ashara. Tirindi tammundo ɲeruni ya hay ke. A ti i do coxeur yogo an da wi sampillo me naxa, i da jonko ɲa kamo sikki ay, kamo sikki dala, i da kamen do tankaragen kinay, xo jonko ke mocce, wi sanga na bugu dimma ke be na jonko ntaxandi banen kinay. Ken noxo di gonko safati. Ille coxeur tana walla, ken di dema wisa ke bagandini, i da kamen do tankaragen kinay. Coxeur fana ke be ga fati, a xalisi kutte, i na kinna soronŋa, min da kinna soronŋa, al jawab. O na ti jabe ŋa yelli Alla ga na hinne ken coxeur ya. Ti Alla hinne yurwante, a do silami hurencu lew. Ke be ga ni ho sire ŋa kiru taxe ŋa di, a xalisi kutte ke xa da kinna soronŋa. I na ka haxeyen ŋa. N ga na ken kono hubey, a ken paga duna yimme wara hina. Nde sane. Xa do ke ga ni ke kollo kota be a tu a gumma ɲayi. Nanti wisa ken da bakki jonti. Ko hinne sabu da. Xa na kina soronŋa. Wa thaniyan. Hillan sabu hillandi be ŋa ti xa na kina soronŋa. A ken da ŋa niya nanti na golle ke timmandini ya. Sate ɲalli. Wa thalitha, sabu sikkandi be ŋa ti xa na xasi kutten kina soronŋa. An ga na hay presque a ken ŋa n xa fofo ɲaana abada bari, a ɲi taxunu a ta ga wisan nuku, sakkanta ke sabu sikkandi. Ke xote ɲan de. An na ɲini a ken ŋa n xa hoho ɲaana da su ɲa pew. A hay taxunu ga wisa ke a duku. Amma golle moxo ŋari. Allahumma ganta a ga na ɲi a ga banga xa da. Nanta ma ɲi na gollen cuɲa. Ko sono hillandi ke da gollen kutten timmandi. Ken ke, bo, a digamen ta di. Xalas. Yo. Ko a ke ga na yi kundu sasa, ko xara wara golle ɲa yi gidi soxe ma hotana, fati ga na ɲa, sari an gumuntini a ta, a ga na sere wutu, a ke maxantalle mundi, li gollen kutten timmandi, xa na muson timmantengi, xa ga ta ke heti ken golli ndambe. Keni adru, keni affaire ngolle ɲa. Sabu lemunu affaire nu ko a gollini ke, deggu fi, gennu fi. A ga na ga, a ga ma xura xa da nanta, a ga na ga xura xa da nanta, a ma golle ke su ɲa. Ko ke seri hillandi ke xa da ho ɲa. Xalas. Xa nonga ma xura xa da ta. Xa da xas kutten kina soronŋa. Wa su'alu thamina ashara, ke su wo tammundo segundi ɲa haye. A ti di le ɲaxarin xore ɲa de ɲi xarlanŋa. I ga ti wa de ŋene Qur'anan xarlanŋa, fabe ma duniya. I ti yana wala non xaranŋen ŋeni, non xaranŋen ciranne, a ti a xoro de, xusu xoro ɲani maxa de ŋe. I ti no, i gundi kara, yaxarundi kara, i nta ɲaxatini me di, tulu faso ke ke na de ŋe, i ma sara habe gey. Awa haben ti lemine nga mari, i yaxun xerbe. Lemine nga mari, i da soro ŋaray moxo moxo. Xo a daga halle kita ke a na wara, haben ti lemine nga mari, a yaxun xempe, i ti na ken ɲa tirindi ŋa yere. Ken xa do silamaxun na kammo. I ma de ŋe sangay, innama i de ŋe xarla ɲayi. Ha? Al jawab. Ken do silamaxun ga moxo be, ken do silamaxu a turi na ŋemu. An ki daga ti an na maxa de ŋe an na riti. Silamaxu ɲimme hay ke ɲa, ken do silamaxun turu na ŋemu. Amma mata ta xoro wa, kusu xore ɲaane. Ken nan daga xara, a ga ni madrasa daga xara na ri kandi. Problème nta, wa xa ma xa de hari ke ɲimen to wala bira gabe, farna ko sakari ma. Surtout a hudi ɲi to, a kay katta debe tana. Kusu xoren xani xa. An kina tonŋu ɲaana, an kina maxa. Tonŋu ɲaana maxa. An na fam, here ɲaana le meliti. Ngatta ken baane a konnanda. Hara ga na ni kusu xoran xibare imme ga he, an tanki ke tanken ni yaxare. A ma ti lemme ken maxa xara lew. A ta maxa da xara ke debe fulana. Yaxaren xa ga na ti na i ku xoran place ŋutu, ken moxon xoten ni de. A ya honi remme. A ya nan ken do ke remme su mara. A ga ma duŋe na dengi xarla ŋa na soro ŋaray. I ga ma duŋe, a ga na duŋe, ga ma duŋe an na mulli ŋara. Xa ken na ken dengi amma saray, a duŋe kamma heti. I gu xoore maxa ke na xo an da ro xo wa kundun xani xa, parce que a na xa ma kawaya. Baane, sabu hillandi surtout a ga da sabu kebe ko sasa. Kuso ɲani ke yaxarin xoore ɲa yi, kenu kusu xoore ɲa yi. Ke maxa wa, haragana i ga nta kara, an ga cinta ɲaxatini men, an da ke mbu koy. A na yi kundu kunta me walla lew. Gemi sasa xibaare ke buren peti ken duwa yo. Hari xa ga nta ɲaxatini medi. Téléphone kuna ga ɲaxatini ni mediya. Nga kebe kon nan da kon saye nga. Alle ɲaxare ke yeti, an ɲaxu na maxa bo. An ɲaxu ngana bo ke xanne ya kamma. Nke ke ma tongo wara maxa de. Wa su'alu tasi asara, ke su wo tammu no kabundi, i na karte ɲaxara nga karte. I go ɲanda ke su kerte ya, i na karte ɲaxara nga i benu ga xara nga i su silaminu. Hari karte n xaramoxo ke yimme silami ɲani. I na karte ke joppana, i ga na huturo n salli baane kotti yani i ga joppana. An na faham ba? Keta masha Allah la quwwata illa billahi. I ga na huturo n salli baane yani i na joppana. Saxu hon salle ni ɲini karte xaranŋe ke ya. I ga ne saxu hon salle ni ken na ɲini ya saxu hon dalla salli. I la hina no ɲatu. Non kiiti al jawab. Jaabe nga ni kebe maxa yere basun ta kendi. Li'annahu isha'un. Bo saxu hon ɲani salli haqqani tana he. Saxu hon ke na xa toxo a dugundini ken ɲan pasangunta. A ga nta jaman salle ngana a ga xa hirni. Xa xa kumpa yime kamma xa hamunda xa jaman salle ya. An da famu de. A xa na joppana huturon palle ya. Xa na xa karten dabari. Xa na wudu ta bire be keta. Saxu hon mucce ngillenni. A xa na saxu hon sallen dabari. Maxa tinda kero daru xalle ke da me soxi. I ma me soxi de. Daru xalle ke ni duran kiite ya. Ke xa ni duran kiite ya. Ke kaman ken pay taxunu kanu ɲari saxu hon na ke ɲa ken na ti ke na wara. I ba ɲana daga salli urun na xane. O ti ken ɲa maxa ken dabari. Wa su'alul 20, ke su wo tampillandi n pay a do lagare. Yaxare ɲa ti ke sare Espagne nan xorono i yaxi. I sare, i remme ke do watte go walli sondo ŋatte. A ga ri ta dera ke, i dan tugunne ke. I di da denge Barcelona. Nanti n daga jareno. I daga, ma ti tin xawana opéré ya ba, a sondo me ke problème ŋa. I da daga Barcelona. I kina gida, a kammala tono ŋani, Barcelona yi. A keta biraga be a warni bogiya. Ganari bogiya na digan dambu a konno de, digamu ku toxe i kori munguniya. Bawa na xo a ke ɲa kendo i xoxone ke ya ke suna xo kusin kusin manuwa. Ma ta ga digan kala bagu benu meko. Ma diki ga mun ne ga yaxi kara. Ita bo kundaro ko digame ke ke manan ke ni ke ayita. Yaxare nga na kelen dambe sara. A fo sunne yaxare ke ayi go kefe. Ma ti ke ga daga na yaxi kara. Bo i ti wallen dambe ncara, i ti a ba, tubabunu ɲanti ba, an ga na ke yaxare yaxi de, an na len dambe ncarana, i da yaxi, pakkille me ɲa gare nga, i da muncu kisintonni. Bo a xo soro toxo ti a gabangabe, yaxare nga na kelen dambe sara gabangabe, an na fotu ɲini yaxare ke me kinen pe. An toron ŋa di. A ta nan ke digame andi kari. Yaxare ke ti fo be ga di, a ti telima i ga la same, fo be ga gara ke ko, ma ne ya ga ti nan di ke sare Espagne, i ga nta soninke, Espagne da mu ga nta soninke, mu ko sigi, ma ne ma ke ɲanda. Ke digame ra no gonde, ko a da simma i kinta digame ke wure tuwa. A dan ke digame ga di toro, moxo be ke wa sakki, wa taxu mire men kamma. Mana kara, mana bire dena, fo be ga xo sondo men opération dena n xani. An ke masi hesu koni ke da tillen men ke watin dambe gari to, a da ge saxe ɲayi. An xama wari ke ga wati. Ke watin dambe nti ke an di mai. A dan ke di wundi buru. Koni ke an di ke dan gere men di toro. A xo sey go ke tu bogi di ya lew, al jawab. Na ti jaabe ŋa, a yaxare ke da jaabe ŋa, o na Alla ɲaaga hina, o da Alla ɲaaga nda hina, ar na lemme ke sahandi, ke ɲan koto. Ar na lemme ke sahandi, na saga duma ga na yaxa kan. Insha Allahu ma ke ŋa ɲa Alla barken do Alla horman noxon. Ni go higa da digamu bel ko kundu, tongu ɲana maxa. Ku digamu toxinto ɲani, i mamante ɲani. Har kundu ɲaga na i ke tade. A ken na xa ken konno an ge ɲondi. An ga xoxone ɲaxe, nan ko daga na ken kilu ɲa taxundi. An na yaxare ɲani, lemine ɲani. An na kilun taxundi, an na digan curu kada, an na watte ke danginda yaxo ŋa. An na halla yige honu do hotananu. Xa daga ke me diga an dambe ro a torondi gella ga na saha nanti kundu ɲani. A golle ma gemu, a golle ma gemu gelli yere ma laxara. Xa mungay. A ɲa xo hoho ma ɲa a fittan palle. Fo be ga ni ɲa tan na mungay. Sere su ga da ndi ga mu tan pakile ke baɲe bele. Sere wo sere ga di. Seren pakile an ga la hannatu a tenga de. An ga la hannatu nan di sere hakkile ŋa ma hak duro ta diga mun terenga. Be su diga mu ti hakkilen pakke ɲa. Wa thaniya, hillandi be ŋa tan na mungu do ke xibare. Alle me ke nan caha, ke ɲan pasanken da ke xibare. Alle me ke nan caha n cagi moxondi, a na a da ke digame ko. Ke ɲan pasangunta, a na a ma ke digame ko, alle me ke toxo maxa watten toxen, watten texendi. Wa thalitha, i sikkandi be ŋa tan na muɲi, an na mungu ke digame, a da ke digame na tagaye ɲa yo. Ke wo tagaye ŋa. Yo, nan di lemme su ga ri ke moxon dambe de, a da xe sa gaɲe. Non, non, c'est pas vrai. C'est vrai que wattu ŋa xene, wattu yogonu wa xene, xa a xene karon pilliya. Yogonu wadi watte, yogo wani xendi i haba, i haba kombo, i haba sinke. Yogonu saxan kombo watte, yogonu wari jinna ŋatte a na ni amare muncuna kunduɲa. Yogonu habare muncuna kunduɲa, wayi gunda, xa nan tanga dayi, limini su wari, a do ke wattin dambe ga a da xeyi mayi, a watta gayenga. Hina xa tandi be ŋa tan na mungu, an na mungu ke xibare, a ken ta tu Alla ga ri ni hobe ŋi ke me xottenga, i di re mu biren kutten noxon. Non, daga n pajunga, inshallah. Wa thaniyan, ŋa hinani be konanda, an di jimani Espagne de. An ga ti Barcelona. Cataluna, sakka debu yogono Espagne, kun debu toxo na lingi na buru, i su ga ɲemene ti nanga na. Masala Xeruna, Cataluna, Barcelona, Aragona, Tarragona, Badaluna, sakkanta ke Bambaluna. I su di n kari ga ke Bambaluna, ke di n kurumindiya. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية. تمر الليالي بنفسي ومالي، فيا قوم ما لي عن الموت سالي. Manin kono ko gaya. Manin kinin gemmeya. Manin kinan ken qabin, an ken qabe go teringa, o go munguru kallenga. Tamuru layali gumen da ke ɲa kanda yere. Tamurru layali bi nafsi wa mali, fa ya qawmi mali anil mawti sali. Kota suxa garu hobagan ŋuyunŋa, hobagan jembenŋa, hobagan pakkatinŋa, an ɲimmi wo ken toxo. Kat wo xortin sino kunan dangi. An da famu, 2020 dangi karama, 2020 dangi karama, a hay baka ŋuyen. Subhana da ke ɲa kanda, a ti tamurru layali, a ti urunŋa dangini, bi nafsi, i di ɲonkinŋa dagana, parce que kota suwa dangi. Hobaga ɲonkinŋa, wa mali, hobaga inna buren xaya, a ti fa ya qawmi mali, en coro, mani xa bonen xeninŋa, harsa, anil mawti sali, harsa n kiga mungunu kalle.